Good day, my wonderful people. It's me again, the great, great, great countryman. Remember to like, share, and subscribe. Country girl, big up yourself. And the country squad. Like how you a run the country squad inna the WhatsApp group. See it deh. Silent. Big up yourself, you know who mi a talk. Now, I want clear up some things. 'Cause you know seh the war a go on a Flankers. With rebel man dem and Seaview man dem. And two things I want clear up. 'Cause On The Spot Media, yeah, mi a call him name. Him seh that youth yah pon the left, Dirts, is a dutty corner boy. A lie him a tell. That youth yah own a bar inna the community. Him used to do him likkle scamming thing and run the road. But him let go that, and he was a well-loved man inna the community a Flankers and weh him deh. Okay? Now, we a go right to the end of it and then go back to dem two youth yah. Now, this lady right here, she was a dressmaker, and mi nah advocate seh dem slap her weh, but she was a news carrier, and she was the eye fi the youth yah, the dash weh man, the second picture. And the man yah, dem link with the Seaview man dem and Tommy Lee Sparta. Believe it or not. You understand? The man yah, the second picture, dash weh man, this lady, Miss Lana, was a dressmaker, but she was a news carrier. So, one of the reasons why dem fling her weh is because she carry news and mek dem fling weh Dirts. You understand? That's the background with the inner working of the thing. You understand? Now, the other vlogger, when him put it out, him kinda like, yeah, the dutty corner boy dem, re, re, re. But that youth yah, Dirts, was a decent youth. Him a nuh no angel, but him did get him respect inna the community, and him did let go certain things. Now, the reason why the war jump off is because something gwaan with one youth. Mi nuh know if him mad inna the community or him retarded with Dirts. And a so comes dem start pree Dirts. So how Dirts dead, there was a candlelight and him lock up him bar early. And when him lock up him bar early fi go over the church, I think it was a church. Can't clarify that, but it was a candlelight. It was not a nine night, a candlelight, and him lock up him bar early fi go a the candlelight. The youth inna the third picture with the ill figure, with the fake ill figure, him tell the youth inna the second picture how to get to Dirts, and a so comes Dirts get slap weh. You understand? Now, as fi Miss Lana, like mi seh, she's a big woman, mi nuh happy bout it, and mi nah advocate that. But the other vlogger never explain the reason why that happen. She was the eyes fi the man dem, fi the man inna the number 2 picture with the money. You understand? And she mek dem pree dirts. So, inna July when that go down, it's because of her. And the youth inna the number 2 picture. So, we a put out that thing ya fi just kind a clear up the information and Dirts and Miss Lana, 'cause mi know seh, yo, it look bad, she get slap weh and this and that, but she was a news carrier and a carry news. And yuh know seh, inna di ghetto, and inna dem place deh, if yuh a bring news pon di man dem, inna yuh thing is a problem. Just like a man tell mi a story yesterday. Seh a youth get dash weh a Cockburn Pen. And dem, di whole a dem deh a jail. And some man seh, "Yo, one a mi bredrin get dash weh a Cockburn Pen, yuh know." Now, one youth weh deh deh seh, yo, him stand up and seh, "Yo, a my bredrin dem do it, yuh know. Weh yuh think happen to him?" Cyaan do dem thing deh. Haffi keep yuh mouth shut. Yuh understand? Especially when yuh a deal with violence producers. Yuh understand? Now, there's this picture right here with di man dem inna black. Yuh see di youth inna di black hat? A him fling weh Dirts. And a dem youth yah a link with Tommy Lee Sparta. Di whole a dem look like batty man to mi, if yuh ask mi. But that's just my opinion. Unu nuh haffi weh it name deh. Tek that. But yeah, di youth, dem youth yah inna di black. Di one inna di hat, a hold up him finger all di time, and him this inna di first picture. A dem link with Tommy Lee Sparta. So yo, mi a go shut it down, but mi a go recap. She, Miss Lana, a big news carrier, and she carry di news pon Dirts and mek di man dem pree him. Yuh understand? Da youth yah, number 2 picture, slap down Dirts, and da youth deh inna di number 3 picture, him inform pon Dirts and mek di Seaview man dem know weh him deh. Yo, my name is Countryman. Remember to like, share, and subscribe, and hit your notification button. Silent Rebel, big up yuhself. Country Girl, big up yuhself. Nuclear Ras, big up yuhself. Yo, Country Squad, big up unu self. Countryman, mi out. Now, I seh like, share, and subscribe, but I wanted to add a footnote to this. Now, like mi seh, Dem youth yah a di Sea View man dem. Di youth inna di black hat, a him kill Dirts. Dem a link wid Tommy Lee Sparta. Now, to be fair, when Dirts dead, di man dem from di other Sparta crew go a him funeral. But di only set a man Tommy Lee Sparta link wid inna Flankers is dem youth deh, di Sea View man dem inna Flankers. Now, da lady yah, Miss Lana, she live pon di front part, di main road. And like mi seh, yuh just haffi ask di question, why dat happen to her? And some a di ting floating out there saying that she is carrying news to di Sea View man dem and carrying news. So it's alleged. So that is what she is alleged to be, a professional news carrier. You understand? So I just want to clear that up. Di youth pon di left is Dirts. Dem youth yah, Sea View man dem, a dem kill him. Da lady yah, she get dash weh. On di Spot Media a seh bwoy Dirts a dutty corner bwoy, and that's a lie. Di man have a bar, di man a do him ting. Yuh understand? Him talk bout dis lady. It's always innocent to take a life, but Miss Lana fi learn fi keep her mouth shut. Yuh know weh yuh live. Yuh cyaan two time di man dem inna yuh neighborhood. My name is Countryman. I'm out.